phooj koj phem, koj yog ib tug neeg coj dab coj mov loj zoo. Kuv, leej twg? Kuv tias niag pog koj yog ib tug neeg coj dab coj mov loj zoo. Los. Tom tej tsev pw, tom tej plab li no, Xyov nws hais nws lus dab tsi. Ua sav ua tas sab tag. Nkauj ua Vajtswv rau dig, saib no tau cas ua twb tsis muaj qauv paj ntaub li lawm, ua nws tus dab tsi li. Kuv sawv dab tsho laus na, tsis paub li. Sawv dab tsho laus los? Koj puas yuav txiv? Nco ntsoov yuav mus yuav txiv ua koj lub neej los los? Hnub laus thiaj muaj twg hlub koj no los? Tsis muaj kuv nyob ces tsis muaj twg tuaj xauj koj lawm. Nco maj meej, yog los mus yuav txiv ua lub neej muaj tub muaj ki lawm. Yog ntso ces kom tsis npaj nyiaj npaj txiaj ua nej tso kom tag. Thiab nej nyob puas tau teb chaws no nej nyob tsis tau ces mus. Los. Mus puag peb Suav teb, mus nyob Suav teb Paj Taj Laj. Ua, Suav teb Paj Taj Laj lawm. Es koj tsis nco ntsoov, yog los ua koj lub neej los koj cov muj nrog koj ib phaum, lawv twb mus muaj tub muaj ki muaj cuab muaj yig tag, tub ntxhais twb loj loj lawm os. Txawj kawm ntawv lawm os, cas koj tsis nco meej es koj ua koj lub neej thiaj tsis nyuaj nyuaj siab los? Koj puas nyuaj li ntawd? Rau siab hauj lwm, koj tsis nyiam nrog Suav nyob los? Kuv nyiam mas. Koj yuav hais dab tsi li cas, koj yuav hais lus rau leej twg los pab rau koj, seb koj puas nco meej os, hais lus los. Hais lus na, koj tsis rau rau siab koj tso hauj lwm ntawd peb yuav mus na, koj tsis mus cas na? Mus dab tsi? Mus txawv teb chaws los mas. Los rau siab los mas, koj twb wb twb tsis muaj nyiaj mus ne, koj yuav cas mus laib? Yuav mus mus twb tsis muaj nyiaj mus yuav cas mus laib? Tsis muaj nyiaj kuj mus nrhiav los, kuj mus nqa los. Nrhiav tias ua hauj lwm no nas nyuv them nyiaj zog lawm. Nas nyuv thiab los no ua hauj lwm no. Nas nyuv nyob twg? Nas nyuv nyob twg? Nyob twg kuv tias kom mus nqa nyiaj ces mus xwb, koj twb tsis tuaj mus nqa nyiaj ne, lawv twb mus nqa tag los npib lawv twb khiav lawv tas. Tsim lawv tu lub siab lawm, hais lus tsis yog li os. Tsis nyob teb chaws no es liam yus xwb. Tias kom tuaj mus nqa nyiaj no lawv twb tuaj mus nqa lawv li tag no xyov yog leej twg hais lus tsis yog lus. Es leej twg ho yuav muab nyiaj los rau lawv mus, rau wb mus nqa lawm? Leej twg ho yuav muab nyiaj los rau wb mus nqa lawm? Ua yog tsob hais lus. Los, es leej twg muab los na? Leej twg muab nyiaj los na? Tsis pom lawv thiaj tsis tso siab hauj lwm koj lawv thiaj muab lawv tsov nag tuaj pov tseg nag tuaj tas los hnub no tsis muaj twg txhiv nyuaj siab li. Los tsis muaj twg txhiv nyuaj siab los? Koj paub nyuaj siab thiab os. Rau siab ua tab sis twb tsis ua paj ntaub, twb tsis yog paj ntaub lam chaws. Koj hais ntawd rau los, peb khwv sab nyav nrog, peb twb tsis yoo siv yoo yuav tag no ntshe peb tseem yuav peb tseem mus kho cas kom tso tag no. Khwv sab es, khwv sab es siv tag lawv nws twb tsis zoo yuav no xyov yog hais nws dab tsi li. Tsis zoo yuav twb tsis zoo siv li. Tsis zoo yuav zoo siv li los? Yeej yog lawv cov xwb, koj ua paj ntaub twb tsis yog paj ntaub ne koj ua dab tsi? Yim dab tsho, dab tsho los na. Dab tsho laus me mus koj niam ua laib os koj. Tsis tiag mas lub dab tsho no dab tsho los mas. Los. Lam nyo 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 los xyov nws ua nws dab tsi twb tsis yog paj ntaub. Hmoob ntsuab tiag tiag los. Tus tuag ces lawv muab lub dab tsho coj mus ua lub dab tsho qhwv tus neeg tuag na ces lawv tha zoo tas zog, lawv muab coj pov tseg os. Los. Yog yom. Ntshe yog li koj hais ho. Ua li mas, ua li mas tau. Xyov nws hais nws dab tsi li xwb. Hais tias cov hauj lwm no mas yeej ib txoj kawg, lawv ua nyiam. Cov khaub ncaws zoo os. Ua mas. Kuv saib kuv tuaj hais txog tias tos nws zoo no los tim lub puj ntawm, lawv muab nkaug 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 thiaj li no. Lub puj ntawm nkaug. Tso dab tuaj no. Puab thawj tso dab tuaj no. Tso tuaj rau leej twg? Hais cas rau mob taub hau. Mus tom tab laj ne, mus nrhiav ib qho tsiaj coj los ua lawm na, neb ntshaw na. Lub ntshaw kawg mas. Yog nrhiav tsiaj los hauj lwm no. Kom tag, tsis hu rau npib los mus tim Thaib tag os. Koj puas nrog mus na? Mus dab tsi tim Thaib lawm? Lawv pais thoob tiag tag. Npib thiab twg mus? Npib thiab txiv laus thiab Tsim thiab Mov thiab Sua thiab. Lawv pais tag li os. Lawv mus thoob tiag tim Thaib tag los? Mas pais thoob tiag tag li os, puag tim Noom Khais, lawv pais nce cov niag teb tid tag li os. Los txhob dag dag, lawv tseem nyob lawv sav. Nyob tsis tiag mas lawv mus lawv tag mas, twb kom neb nkaum nkoos no ne. Yom, ntau pais ntag. Lawv pais ntag. Cov mas lawv pais lawv tsis los, pais txog tid ces kas los tau los lawv pais tag. Los, wb tsis pais. Wb tseem zov koj ne. Yog tias neb tsis nyob sib zov no ces laj li. Koj twb, koj twb tsis nco kom meej li, wb txhob laib zov zov koj lawm, wb yuav pais thiab, tab sis koj tsis nco meej li wb thiaj zov rawv ua mov koj noj xwb. Nco kom meej meej li wb yuav pais qhov twg los wb thiaj mus mog. Kuv thiaj tias ua hauj lwm ne, tsis ib tug qaib los ib tug npua los hu plig tag, hu mov los thiab yog mus tsis tau mus na. Nyob thiab mus nkawd poj sib tshov dab tas zog li. Ntshe tej zaum yog tim qhov kuv hais no mob poj ntawd lawm, niag nyab ntawd kuj tsis tau mus kiag qhov twg na. Ntawd rau niag nyab tu siab txhob xav cas. Xav los nqa muab tus qaib no mus tod. Hauj lwm no na. No nqa mus puag tod yus. Nqa mus puag tod yus. Tsev neeg ntsis thaum ntawd, kom nej nyob nej no es coj neeg los hauv tsev, coj los sau ntaub sau ntawv ua tsi na, los hais no txhaj muab na, loj ib sim neej no, kuv kom ua ruag loj tshaj plaws, kawm ntawv ntawv ntsib kiag kawm ntawv hauv tej no, tej tuaj txaj mus kawm no. Leej twg ua tsov ua rog, leej twg ua tsov ua rog. Koj tsis pom lawv twb mam tiv tu pov tseg tag koj tsis ntshai los? Es leej twg tua lawm? Tsev neeg no thiab. Tsev neeg tua leej twg? Tsev no thiab. Tua leej twg? Tua peb tsev neeg tiag, muab koob los kuv tawm koj ntaub. Lawm, es koj twb tawm tas lawm koj tseem tawm cas? Yuav tawm khaub ncaws los mas, cov khaub ncaws qub los mas tsis pub ib xiam na. Los ua li mas. Tsuag, cas pliag ces tsis tau yus thiab. tug los? Tus tsuag mas, rau Koob ne. Koob kuv tsis muaj. Es lub ntawm koj yog dab tsi? Lub koj yog ua dab tsi? Ua khaub ncaws, twb ua cov khaub ncaws qub ne. Es koj muab tuav seb yog lub dab tsi mas lub koj na. Lub ntawm koj yog lub dab tsi? Lub no, lub no tsis yog lub cev khaub ncaws hnav los mas. Lub cev khaub ncaws hnav. No es tag ces muab txiav yom, wb txiav yom, koj puas nyiam rho? Kuv tsis paub rho. Es koj sim muab piv zoo seb lub dab tsi, koj cwj pom lawm lub ntawm koj yog lub dab tsi, kuv lub dab tsi, kuv ua dab tsi. Kuv ua tsi ces na, twb tias ua cev khaub ncaws tuag ntawm na, yuav li los. Cev khaub ncaws tuag yog khaub ncaws dab tsi? Koj cog no, mas tsis cog, cia muab ntxiv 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 no ces no ntau lawv tsis pub phem thiab, mab nis thiab ntau nyob pem hauv. Ces khaub ncaws tsis paub tsis muaj lub kaus mom li. Ib txog ib cov qhov ntsej kub muaj peb lag.